Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo estudio 9 kwikomkhulu ye-SABC eAuckland Park eRhawutini naze eziphambili. It's a known fact that no one has been arrested, and ever since, maybe if I were to account for the time I've been responsible in this role. Umphatho wezendlela nothutho eGauteng ukuyidibone diya lehlabela uthi ukuba ingxoxo zokusombulula udushe phakathi kwemibutho yeteksi azinaziqhamo uza kunyanzeleka ukuba anyanzelise ukuvalwa kwezinye iirenki zeteksi. For that reason, several institutions and individuals will be called upon to appear before an inquiry. Amaziko amathathu echapter 9 aza kusungula uphando ngeziphumo zetyala lomvangeli uTimothy Omothoso. Kwezemidlalo igxothiwe iRoyal AM kwiPremier Soccer League emva kokuba ibhodi yabalawuli bePSL iphumeze izindululo sasigqiba solawulo sokuba mayinikwe uphumaphele iRoyal AM. Molweni nonke apha ekhaya, ndingapholisanga maseko, mandikawulendi warhuqa. Umphatho wezendlela nothutho eGauteng kuyidibone diya lehlabela uthi ukuba ingxoxo zokusombulula udushe phakathi kwemibutho yeteksi azinaziqhamo kuza kunyanzeleka ukuba zivalwe ezinye iirenki zeteksi. Ingxabano ngemizila nodushe kwiingingqi ezithile zisube imiphefumlo ka-50 ususela ngoJanuwari. Udiya lehlabela bezimase inkonzo yomthandazo kwilokishi yaseDube eSoweto. Owengamele ezemgwaqo esifundazweni eGauteng uthi kuyaxaka ukuthi sekushona abantu abangaka embangweni wamatekisi kodwa akekho umuntu osakhalelwe ngamasongo kasigonyela. Uthi abakwasidlodlo abaphakamise inyawo kuyonakala. It's a known fact that no one has been arrested, and ever since, maybe if I were to account for the time I've been responsible in this role, 2.5 years now, and I've never heard of any case number. Ubakhombe ngenjumbane laba baqwebhanayo kulemboni wathi uma bengalaleli basebenzisane azoma amatekisi abo angeke besakwazi ukusebenza. Abagibeli bamatekisi okuyibona ngezinye ikhathi abayithola bevika inhlamvu bethelwa amachaphazela lezimpi bathi sekuyethusa ukuyogibela itekisi ngoba wazi ukuthi kuphephe kangakanani. Siwasebenzisa eksene mintambama lamatekisi wona iwata nenanduwe. Sicela nje kuphele konke lokho okwenzakalayo ngoba siyawanida uma bangathiwa yavalwa nje sizosala nje singenandawo lapho esogibela khona. I-taxi into esesiphile ngayo isikhathi eside. Ngithi solo ngaba khona emhlabeni ngilongisebenzisa i-taxi. Mayizovalwa namhlanje kulonyaka ngisedolobheni kuyoba nzima ngoba nestimela siyasilinda. Bangama-59 abantu asebeshonile kulonyaka selokhu kuqubuke izimpi zamatekisi esifundazweni eGauteng. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC. Amaziko amathathu azinsika zomgaqo-siseko iChapter 9 institution kutsho aza kusungula uphando ngeziphumo zetyala likamvangeli Timothy Omothoso. Ukanti imiqathango yophando iseza kuqulunqwa. Ikomishoni ejongene nezenkolo nezemveli, ikomishoni kamakulingane ngokwesini nekomishoni yamalungelo oluntu ziceba ukubiza abantu ababandakanyekayo kweli tyala ukuba baphendule. Omothoso natyholwa nabo baphume betshaya kuwo onke amatyala ngama-32 bebekwawona aquka ukudlwengula, ukurhweba ngabantu kunye norhwaphilizo kwiveki epheleyo kwinkundla ephakamileyo yaseGqeberha. Yisigwebo kwityala likaTimothy Omothoso sivusa umnyele nanjengoko amaziko amathathu chapter 9 kweli eceba ukuphehlela uphando ngesigwebo sokuba akanatyala uOmothoso. For that reason, several institutions and individuals will be called upon to appear before an inquiry within the next few months to investigate the whole process and come up with possible recommendations. Kulindelekile kokuba wonke ubani obandakanyekayo kweli tyala angabizwa nomtshutshisi imbala. Our most important people that we'll be inviting to the inquiry are obviously the victims, obviously the institutions, the various institutions within the criminal justice system, civil society, and we'll invite all interested parties from the broader community to come and do submissions to the inquiry. The question is, are we going to invite prosecutors to the
to the inquiry. Of course, everybody will be invited. Inkqubo yokhuselo lwamanqina iye yagxekwa kabukhali njengengenamsebenzi. Kwintsuku nje phambi kokuba kuwiswe isigwebo sika Omothoso, uPamela Mabini onguthi zamahlebo wadutyulwa lwangcola ungele. Although there's this thing called Witness Protection Program, we realize how useless this thing is. This press conference is actually to say, thankfully, the Omotoso matter was in the public eye and it actually got the attention of the country and beyond. Omnye wamaxhoba obundlobongela obusekele kwisini kwicandelo lezenkolo naye uthe. Have an inquiry. I applaud you for saying you're going to have the inquiry, but this also will it not also cause another form of secondary victimization to the survivors and the victims of Omotoso, not just him, many others who are victims who have been in the situation of Cheryl Zondi and the victims that come forth. Iyakhula inkxaso enikwa umkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi kulindeleke inhlaningi yabantu abaza kuthatha inxaxheba kumngcelelo kumxhasa ngomso imibutho yoluntu amashishini kunye nemibutho eyahlukeneyo abaphakathi kwabaququzeleli balo mngcelelo ocwangcisiweyo nothi hands off Mkhwanazi lo mngcelelo ubanjwa ngelixa uNjengele Mkhwanazi ephandwa ngezityholo zobugwenxa. Abanye abaseka uMkhwanazi bathi amacala abekwe wona ahlobene nepolitiki. Ngasekuqaleni kukaNdasa, uphiko oluphenya amacala athinta amaphoyisa i-IPID lwamemezela ukuthi luphenya uMkhwanazi kulandela izinsolo zokuthi wagxambukela ekuboshweni kwesikhulu sezokuhlunyeleliswa kwezimilo eRichards Bay ngo-2023. Abahleli bemashi ye-Hands Off Mkhwanazi babuze ukuthi kungani lolu phenyo oluthinta umkhuzi wamaphoyisa eKZN lwenziwe manje sekudlule unyaka. Kungani lelicala lingaphenywanga ngo-2023 kungani lingaphenywanga ngo-2024 yini le engake siyenze ukuthi manje ngo-2025 emva kokuba kade sekukhona izinto ayirezile umfoka Mkhwanazi expose izinto ezingalungile. Umdunge uthi uhlwabo lezikhalazo luqukethe nezinye izinto ezibalekile. Masibheka lapha kwi-wing amabhanoyi amaphoyisa lawa kuthiwa ama-chopper nalawa ekuthiwa ama-fixed wings agroundiwe ngoba amaphoyisa awanayo ibudget yokuthenga upetrol ukuthi lamabhanoyi akwazi ukusebenza. Amaphoyisa kamasipala weTheku anxuse abashayeli ukuthi babekezele njengoba eminye emigwaqo izophazamiseka ngenxa yemashi. Inhlelo zethu zokulawula isiminyaminya sezimi ngomumo yonke imigwaqo engenela kwimash la kuzohamba khona imash izobe kukhona amaphoyisa ayilawulayo. Imash izoqala enkundleni yezemidlalo iCurries Fountain iphelele komkhulu lamaphoyisa esifundazweni kuBrownfisher Avenue enkabeni yeTheku. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Intsapho ezimbini eMpuma Koloni ziphulukene nabantwana abahaqwe ngamanzi ngecawe kule veki ephelileyo. Inkwenkwane eneminyaka eli-10 uMphile Ndlelenqelo ukhukuliswe ngamanzi ngelixa ewele ebhlorhweni eMqanduli ngelixa umfundo neminyaka eli-18 lithi Mbabala erhaqwe ngamanzi ewela umlambo ubuphuphuma ngaseCoffee Bay. Ufunyenwe ngoLwesibini umzimba kaNdlelenqelo lo gama kaMbabala ufunyenwe izolo. Abahlali bamemelela urhulumente ukuba abokhele ibhlorho. Kusenzima kusapho lakwaNdlelenqelo ukwamkela ukusweleka kwale nkwenkwana. Uthe wemka namanzi ngelixa ewela ibhlorho nonina. Olu sapho belibuya kwisingcwabo somnye wabo nobemke namanzi kule ndawo. Usapho lakwaNdlelenqelo lumemelela kungenelelo nanjengoko bengathathi ntweni. Kakhulu kuba namhlanje nangomso singcwaba abantwana bahamba ngamanzi asembozisa. Diva kabuhlungu kakhulu ngokhonkhona. Asazi noba sizothatha ntoni sidibanise nantoni ngoba asinamali andisebenzi nosisi wami akasebenzi upeyela abantwana bakhe nabo asoneli kwayile mali siyipeyayo yabantwana bethu sihlala kule ndlwini. Ngeentsuku ekunetha ngazo kunzima ukuwela kubahlali basembozisa. Sonke embozisa sikwela cala lomlambo ukuze sifumane imoto zokhwela eziza edorophini funeka siwele lo mlambo. Ukuze sifumane izikolo abantwana bethu umzekelo besiya ezi-high school funeka bawele lo mlambo. Kwangecawa kukwatshone ityendyana elineminyaka eli-18 kufuphi naseCoffee Bay.
Elasubuku libi. Siyawela sigxininise sibe yilonto kufika amanzi phakathi naphakathi njengakuba amanzi abafike phakathi naphakathi. Kudala besweleka. Ala King Sabatha Dalingebo uthi imvula ezimandla zikhokhelele ekulibazisekeni ekugqityweni kwale blorho ukanti ezintsapho zicela uncedo ekungcwabeni lamatyendyana. Dungulwandile Mbulali eMqanduli. Kwalapha ezindabeni inkampani yebhasi Golden Arrow eKapa ithi ukusungulwa kwebhasi ezihamba ngombane kuza kunceda ukwehlisa amaxabiso enkonzo zayo. Kodwa kuqala masithuma umntwana evenkileni. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uSABC indaba zesiXhosa kwanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofi usubscribe sibongweza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe umphathi wezendlela noJudy eGauteng idibonedi yalehlabela uthi ukuba ingxoxo zokusombulula udushe phakathi kwemibutho yeteksi azinaziqhamo kuza kunyanzeleka ukuba zivalwe ezinye iirengi zeteksi. Ingxabano ngemizila nodushe kwingingqi ezithile zisube imiphefumlo ngama-50 ususela ngoJanuwari. Uthi yalehlabele bezimase inkonzo yomthandazo kwilokishi yaseDube eSoweto. Indibano ejongwe ngabomvu phakathi kwe-ANC ne-DA iza kubanjwa ngoMgqibelo. Ethetha bucala neentatheli kuthotho lwendibano namanye amaqela ezopolitiko unobhala jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uthi konke kusahamba kakuhle. I-African National Congress kusalindleke inqobanise inhloko namaqela amakhulu i-DA, MK Party ne-EFF. Umnumzana Mbalula udize kuba i-ANC sele idibene ne-PAC, Action SA, iBosa, UDM, IFP ne-Cape Coloured Party phakathi kwamaqela. We have not met yet with the EFF, MK Party, the DA. We have not met with those parties at the Freedom Front Plus, Patriotic Alliance, UAT. We have not met with them, those parties. So, and the Rise Mzansi. We'll meet with some tomorrow. We meet with the DA on Saturday and the Freedom Front Plus on Sunday. Kusenjalo i-ANC zityande igila ngelinqwalayo kwikhwelo lokuba makuphinde kuvulwe uphando ngokugetyengwa kwegala lomzabalazo uChris Hani. Le mina namhlanje iphawula iminyaka engama-32 uHani wagetyengwa ngongenalusini ngaphandle kwekhaya lakhe eDon Park eBoksburg. Usihlalo wekomiti ehlangeneyo yezokhuselo umnumzana Malusi Gigaba uthi akwamkelekanga ukuba umkhosi wokhuselo wabelwe ngaphansi kwepesenti kwingxowa yohlahlwayo-mali lwesizwe. Uthi oku kuvusa imibuzo ngesakhono selizwe ukukhusela umanyano lwalo. UkaGigaba bethetha kwinkomfa namajelo endaba yosihlalo bekomiti yoxolo nokhuseleko eKapa. Uthi isebe lezokhuselo kufuneka linikwe imali engaphezulu komyinge osesibini ekhulwini ukuze elisebe likwazi ukuzixhobisa. The inability to fund the SANDF is not only counterproductive, as it not only robs the SANDF of ability to acquire the needed capabilities for combat, but it also undercuts the defense industry's ability to increase production and absorb more people, thereby creating job opportunities. Iingxaki zezimali zelisebe zichaphazela nokukhusela isizwe. UGigaba uthi bakwalinde nezicwangciso zokubuyiswa kwamajoni atyalwe eDRC. Of critical importance for the committee is how the members of the SANDF and our prime mission equipment will be secured and returned to the country, especially in light of the volatile and unpredictable nature of the area in Goma. Kukho nekhwelo lokuba amajoni ancedise amapolisa ukulwa ulwaphulo-mthetho. 29,000 people die in the hands of criminals, whilst we have the National Defence Force, whilst we have the police, whilst we have the intelligence. And this is a cause for concern, because what it means in a constitutional democracy is that for any negligence in a constitutional democracy, it's a form when a system we chose, the state can be held liable or can be sued for negligence. So the only response
from the National Defence Force and the security cluster will be to ensure that we declare crime a war against humanity in our country. Ukigabano legwete bathi ilizwekazi laseAfrika liseza kuqhuba lifuna isihlalo esisigxina kwi-United Nations Security Council. Ulelani Philip kwindaba ze-SABC eParlamente. Inkundla ephakamileyo yasemhlakoloni igwebe iminyaka eli-15 uJarmaine Long oneminyaka engama-20 ubudala ithothoza entolongweni ngetyala lokubulala Oliver Grant noBrandon Brooker ngonyaka 2022 no-2023 ngokulandelelana. Omabini amaxhobe behlala kwingingqi yaseSonto erhaleshiwe ngethuba ehlatywa. Izityholo zokubulawa kukaRat ngo-2023 kuvele ukuba uJarmaine Long ebenamanye amatyala asaqhubayo kuquka wokuzama ukubulala nokonakalisa iziseko. uOlebo Geng wabhubha esendleleni eya esibhedlele logama uBrandon Brooker ebhubhele kwindawo yexhwayelo. Umtyholwa ugwetywe iminyaka eli-11 kwityala lokubetha futhi ebetha ngenjongo zokonzakalisa. Uphinde wafumana nesinye isigwebo seminyaka engama-25 okucwangcisela ukubulala. I'm feeling much better today. I just want to say thank you to Detective Days, the police that they were working with him, the advocate who was busy with the case. I just want to say thank you. Thank you for the community who was there with me from the start until today. I know 25 years it won't bring my son back, but at least from today I'll move on. I'll start grieving my son's death. I want to thank Revival FM this morning. The Revival FM helped me in the morning when I stand up in the morning, 6 o'clock. 6 o'clock I turn on my radio straight to Revival FM. 6 o'clock there's mothers who pray for me. Usapho luka Brandon lusamkele esi sigwebo. The case was closed already because he was underage. Yeah. So after that he kills that other boy. That was the time when the case come up. Yeah. Yeah. And I'm very happy for that 15 years that he gets. He deserves it. Haji Andreas van Tonder uxelele inkundla ukuba isigwebo sika Jermaine Long siza kusebenza ngaxeshanye. Inkampani yebhasi Golden Arrow eKapa ithi ukusungulwa kwebhasi ezihamba ngombane kuza kunceda kwehlisa amaxabiso enkonzo zayo. Le nkampani sele inebhasi ezingama-20 yaye sele ifake indawo zokongeza amandla kwiibhasi ezingama-30 nezilelona hlobo linomthamo omkhulu kweli. Ibhasi ezihamba ngombane ezintsha zenkampani Golden Arrow ziza kuqaqambisa inkonzo zizothutho zoluntu eKapa. Ibhasi ezingama-20 sele zigalelekile. Kambe ke olu hlobo lwebhasi lulindeleke ukuba ikhulu lazo lube lusebenza ekupheleni kwalonyaka nokuza kuthabatha umthamo ongangomyinge ka-10% kumthamo wothutho lwale nkampani luphelele. Ezi bhasi zidinga ukunikwa amandla iiyure ezimbini ukuhamba umgama ngeekhilomitha ezingama-300. Xa kungoku izikhululo zokuthi xhaxhe amandla kwiibhasi zingama-30 yaye kulindeleke kongezwe kwa ezingama-30 ekuqukunjelweni kwalo nyaka. Ezi bhasi zombane ziza kuyinceda iGolden Arrow isinde kumaxabiso athanda ukuxhoma wediesel nokuza kunceda amaxabiso amatikiti ahlale ephantsi. This is both to ensure that we're not so affected by the diesel price and also to look in the long term at sustainability. Kananjalo abakhweli abahamba phakathi kombindi wedolophu yaseKapa baphefumle benjenje. I'm happy with the introduction of the electric buses that Golden Arrow is considering bringing in. Hoping that they will also consider, since they are not going to use then the diesel buses, that also the pensioners and other people would benefit from this. Golden Arrow has reasonable prices. Ukanti ke isebe lezothutho lasentshona koloni lithi lenguqu yezithuthi zombane ingundoqo ukuqala umbhodamo wentswela ngqesho nokuqinisekisa ikamva elikhuselekileyo nelizinzileyo. Kwezemidlalo igxothiwe iRoyal AM kwiPremier Soccer League emva kokuba ibhodi yabalawuli bePSL iphumeze isindululo sesigqeba solawulo sokuba mayinike uphuma phela iRoyal AM. Abameli bamaqela i-31 ngaphandle kweRoyal AM le bebebambe intlanganiso eSandton Convention eRhawutini ukubonisana ngale ntsindabadala.
iRoyal AM ibekwe phansi kogcino lwenkundla ngoDisemba emva kokuba umniniyo uShaun Mkhize etyala inkonzo yababuthi berhafu imali kwizigidi ezingama-40 erandi. Eli qela lagqibela ukuthatha inxaxheba emidlalweni ngoDisemba. Ukugxothwa kweRoyal AM kuza kuba nefuthe elimandla kwiPremiership. Oku kukwathetha ukuba ileague iseza kusongwa inamaqela ayi-15 kwaye imidlalo eli-11 ebeyidlalile iRoyal AM kule season iza kuchithwa ibe ngathi zange yadlalwa. Kumelwe amaqela amaninzi njengentshatsheli iMamelodi Sundowns azilungiselele ukuxuthelwa amanqaku. iSundowns ithe ngcu kwincochoyi yeleague ishiya iOrlando Pirates nge-12 points nangona iPirates inemidlalo emithathu engayidlali. Ukanti nasemsileni welog elinyathelo liza kuba nefuthe nangona sisakuthatyathwa isigqibo ngemidlalo yokuhluza iqela eliza kunyuselwa i-playoff ukutsho. uShaun Mkhize beyizimasele intlanganiso yabalawuli bamaqela ebone ephelekwe nguSinki Mnizo oligosa liphezulu leRoyal AM. Kamva ubonwe elilolo ngethuba ehamba isaqhuba intlanganiso. Sikhwebu simnandi kokuchubelana nto zakuthi uMakhumalo yalandela nemozulu de kube licelizayo makube Sibele. Botani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu kwimimandla esentshona nakho kwamvula zilindelekileyo kodwa ke ukhona u-30% wamathuba emvula olindelekileyo phaa kwendawo esigudlunxweme eMpuma Koloni ukonyukela phaya kwaZulu Natal kuyakuthika ePulukwane kanti ke ngomsombuke lisabona into yoba nakhona lithawurhelele ngamafu izulu kwiindawo ezininzi zelizwe zikhona ke nezibhaxu zenkungu phaa kwimimandla esentshona ngokunjalo nakwiindawo ezifana naphaa koGqeberha kwiMpuma Koloni phaya kuyangena eMpumalanga ngokunjalo naphaa kwiindawo zikumantla waseGauteng kanti ke la 30% wamathuba emvula sawubona into yoba usalindelekile phaa kwendawo ezikumntla-mpuma welizwe kuyakuqhina phaya kwaZulu Natal eThekwini phaya amaqondo wona okutshisa asibonisa into yoba noko kuthande ukufudumala eKapa Lodumo amaqondo abetha phaya ku-15 degrees ngelixa phaya eUppington ngu-14 naseCalvinia kanti ke ehla ngesithoba nje phaya eSutherland 16 eGqeberha ze ibe ngu-17 phaya eMonti ngelixa eMthatha ngu-11 degrees Gauteng naseMahikeng ngokunjalo naseVryburg silindele 10 zaphinda thathisa amaqondo ngo-19 phaya ePhalaborwa ngelixa ingu-21 eMusina ngama-30 eMusina kanti ke lihle nje izulu ePitoli ngo-25 Gauteng koFosloras nakoSoweto phaya kupholile ngo-23 kanti ke iLompolo naphaya eMpuma Koloni phaa koMthatha koMbuqe Extension koNowood phaya komani 25 ngokunjalo nasemakhanda kanti ke phaa koBhobhofolo silindele u-29 kuloo 29 ke mbukeli naphaya eTsorweni ngelixa eRiversdale ingama-30 kwake wena mbukeli useCalvinia lindela u-28 omhle nguloo 28 ke naphaya eFredendal ngelixa phaa kwendawo zifana nako-Uppington kuthande nje ukuba ufudumala ngo-31 eKapa Lodumo koDelft eKales River phaya silindele u-26 maniphele emehlweni nisala entliziyweni kamnandi mawethu.